Turahejeje kugurura uruganda ruza kumara amasaha makeyi, rujanye no kushishoza ngo turabe neza ko umugambi twateguye dutegekanya gukorerako nk'igitabo c'inzira mu myaka 3 iri imbere, kuva muri umwaka w'2023 gushika mu mwaka w'2025. Rero aho twaricaye turihweza, turaraba neza icotuma ibikorwa vyacu vya misi yose bigenda neza. Turasanga yuko hariho ibibazo bitari bike bituma umwuga wo gukurikirana ibimenyeshamakuru utagenda neza. Turavyiga, turabica hirya no hino, mbese dufatikanije n'abarongoye ibinyamakuru n'abamenyeshamakuru bonyene ku manama n'inganda twagiye tuja hamwe, twagiye twigira hamwe, twagana tubona ibibazo uko vyifashe. Twarasanze rero yuko muri uwo mwuga hariho ibibazo bitari bike bijanye n'umwuga wonyene ubwabo, kuko dusanga abawukora bagifise utw'umuntu yokwita utunenge tujanye n'umwuga, kuko bagikeneye kuwunonosora nka neza. Twarabonye yuko hariho utubazo tujanye n'uburyo buke buri mu binyamakuru, arivyo bituma nkumbure akenshi bahereza ubuzi abagifise abatarabimenya nka neza. Twarabonye yuko hariho ikibazo kijanye n'uko mu Burundi ata shure yigisha abamenyeshamakuru ihari. Ivyo vyose tubishira mu gaciro, duca tubishira mu nzandiko kugira ngo dushobore kubifatira muri rusangi, tubitorere umuti. Umwuga wo kumenyesha amakuru canke igisata co kumenyesha amakuru, musanzwe mubizi yuko mwebwe mwenyene mugishira mu gaciro k'ubutegetsi bugira kane. Ubwo butegetsi bugira kane, haruhande y'ubwo musanzwe muzi butatu buhasanzwe, ntibushobora kugenda neza mu gihe umwuga udakorwa nk'uko bibereye. Kugira ngo umwuga rero ukorwe nk'uko bibereye, tubanza kuwambara, tukawiyumvamwo, tukawiga, tukawunonosora, tukawukunda, tukamenya ico tujejwe n'ico tujejwe gukorera umwenegihugu. Mu rwego CNC, itegeko rijejwe kimwe bita loi sur la presse kiraduha uburenganzira bwo gushiraho ikigega co gufasha ibinyamakuru. Ico naco nyene twaragishize muri uwo mugambi ko tugiye kukinonosora neza gusumba, na cane cane tubicishije mu kubiha intumbero nziza, kuko itegeko rirabitomora neza ingene bitegerezwa kugenda. Bwa mbere bica mu itegeko umukuru w'igihugu asinya. Iryo tegeko ntirirategurwa, ntiriragenda. Ubwa kabiri, biraca no mu gushiraho ikomite izotunganya ico kigega. Iyo ntirajaho, nitwe tujeje kuzoyishiraho, tumaze kuvyumvikana neza kumwe, tugasoma kumwe ko itegeko ibiduha. Hanyuma ikindi naco, twebwe nk'urwego turarekuriwe, itegeko riraturekurira kudodora hirya no hino, tukavugira abamenyeshamakuru n'ibimenyeshamakuru, kuko muri igikorwa tujejwe ni ukubaherekeza mu mwuga wanyu. Mu kubaherekeza rero turashiramwo no kubavugira kugira ngo mushobore kuronka ku bamenyeshamakuru ubumenyi bukwiye, ku binyamakuru naho uburyo bashobora kubafasha batera imbere.